Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa honkali wa Haiba FM, assalamu alaikum. Ona kaulu la kifarantsa, kwamba pourquoi faire simple alors qu'on peut faire compliqué ? Pourquoi faire simple alors qu'on peut faire compliqué ? Iyo nde fikira yanidjiliya. Emana leo ndjoka urongowa, ndjoka na nukta mbili, okombese, wanu wadjo hamba kazidjahusiana. Sha zionesa ombapvi la bumbwa lahatru. Handani ngapvo mnaidja lapvo ko, katsi parisa nafasi mi humdunga ye hunsoma zindji, uko paro kaisi, sorry, nge Farantsa. Udungo, uwaniyo haki, utsaho yabadiliye ezi ya Raisi Azali. Yamba zindji, e mustaarabu. Halafu, haka urongoza wandru djana, uliho daula dua naomba, ukaya, nakaombeya maraiya, ukaya uliho nde namna Sambi ya taabishiwao, ya hinyiwao, ya rendwa tsi hindru. Mwengoni mwe zombo za uwania pétition, nda ila mndru tsi ale tsena lahe, ukaya, zinu kuzina msibadili. Suala la pvili ndo ukaya, harumwa Haiba Weekend. Ni uona randzi djumwa hata mfumbili, si utriya mandzishi, video, mapicha ya usomesa zaidi, ngapvo ya tarehi na ndrongoo zindji. Bahi, Docteur Uledi, emana nde dhwamana wahe wa mpango uwo. Nde mtaalamu wa mpango uwo. Nde mndru usimbuho upande uwo. Juzi, haeleha article uhusu madoktera no wandru hazi wahe eswiha wa zamani, harumwa ila tarehi, Haiba Histoire. Handzi ya uka Said Mohamed Cheikh nde doktera wa handa. Baada yapvo walawa mandzishi mendji ya wananyasi, wana hatru na mabani hatru Mwali ukaya Wangazidja wandja uhao, udjiswifu ha ndrambo zindji haina ndrongoo, ba Said Mohamed Cheikh yola aide-soignant, sha ye doktera wa handani, bwana wa Mwali. Wakati tsikandza na bibanu kaya, udjundiswa mi bwana Kaisi ba pvanu. Wewe mnaidjana wasoma hanami, tso ndrongoo zindji. Zo kweli tsamba pétition. Wangu nesoka pétition yo ketsina maana, mana emikontsi yahe Nations Unies, wazono ngwazidjuwa ukaya Sambi nguhinyiwa kapvatsi haki pvanu. Sha hususwan tsena yo eka ngereshewa we sirikali itso na uhalalifu wa Azali yo ketsina maana tsena. Wangereza wahamba ukaya, I beg to differ. Ngamhombo nione tafauti nawe. Pvanu si mndru tsanga hembapvi yadjuwao. Izo mdjuwao tsi zindji djamali zaho. Sha mndru tsoneshelea mbapvi, mndru tsoneshelea mbapvi. Fikiri uka nganyi iho, ngamwonao, hayi basi tangaza ze mbwana zifanywa wontsi pia. So ngasi hunu ngariwonao mbapvi yashinda. Mimi tsifanya ukaya ze mbwana zahangu, mimi binafsi, zahusu Raisi Sambi, ntsindo uka hata tsi ndrongoo za siasa, ndo hambilwa ndo msindji wa ubinadamu. Tsizamba uka zinu yafanyiwao, baishe mndru yauwa wandru mengo nge lazimu yahukumulwa, kapvatsi namna ya ukubali ze ndrongoo zila. Iza nani? Pvanu mbe mdjwambia ndrongoo, eka ndo uhendelea na ndrongoo mndru aminio. Ndjakana bali retitilwa prison, 68 avril. Odo Farantsa tsena nkaza ndrabo, imana rifanya zindji, wakati iyo, wahe grève iyo, hata cocktail molotov rikaufanya, sha tsi zingarwa, wandzi haukaya j'appelais au meurtre, na tsi djindini, nkatsandzi ha tract, yakaurenga mndru ndo ambilwa François Villon, mwandzishi mzamani wa Farantsa, ndo ambilwa La Ballade des Pendus. Wakati uwo, ndjeka udjuwa, hata ndjeka udjuwa e poème iyo. Sha tsi ono ka daula yambilwa ka yo ya haki, o wakati uwo ko yo urenda mbi hana hausawa ne ze daula za kikatili. Randzi yapvo, tsiko prison yo mezi 6, kati wanama waka wantrilwa ntsuku 15, mi tsibaki yapvo mezi 6 wa midji. Iyo ifanya mfano, ndjaka pvanu. Sha pvo uhuru warengwa, mi tsi haraya urenga uraia wa Kifarantsa. Na pvo mi hwandzi Farantsa, na mi naona wana Farantsa, sha ndjadju kubalia ukaya ila daula, yani hukumu, ha ndrongoo za ndrabo na wo wakaudjuwa, ni ikubalie ukanika no uraia wu. Sha izo nandzo nambe hindri. Pvo nalawa prison, nilo Dar es Salaam, harimwa Medinako, Medinako udorongowa harimwa radio. Bahi tsirantsi ma prisonniers harimwa e prison ya Moroni yapvo, na ngapvo mndru pvoko haina mndru wambo uka uhuru utsu mdhukuru, hautso wadhukuru, Abdurahman Mkufundi, Ali Sugu na wasaya. Imamu, uwo nguhinyi e tarehi na mi mfikiri ukaya, eka karitsu wadhukuru, tsi bure pvo rongoza mbuda izo. Mana wao ndo wadjitolea, ngapvo waka warantsi o mulku yahawo. Afrika Mashariki, wadje hunu, wadje wareniye, warilamwe. O wakati iyo wandru wavumbulwao ukaya wawania o uhuru, kapvatsi mndru adjo subuti yambe uka nguwaniyo wakautriya wao prison. Bahi, harimwa wandru wasaidia wandru wao watsotolwa mbapvi, mana wao ndo rodjeziwa, ngapvo mndru kwambilwa Martin Ennals. Uwo nde aka secrétaire général, o wakati uwo wahe Amnesty International. Rona naona. Wakati wa kolo, wo udu kapvadjaka internet, kapvadjaka ndrongoo. Sha harumwa ze kampanyi zafanyiwa na pétition, bahi zisaidia wakati iyo. Zika utaabishe Mfarantsa zisalisi. Na pvo kapvatsi yezi mbi djamaa yezi ya lamha ya ntsi ya kistaarabu ifanyao ukatili. Huvumbua Mandela. Tsiparisa bahati mndru wontsi mwono nkado mbili, ndo ulo na lifoto lahangu pvanu. Bahi, tsamba tsimwono nkado mbili, ndjamba kareka wandzani. Bahi usiku namuzisa ukaya, e harumwa e madhwamana wa Afrika, yawonao ukaya wo mfano ndo. Bahi ndela kihahe, hadjiya sauti, nangalia, hafumbaria. Hanambia ka certainly Nyerere. Julius Kambarage Nyerere. Ukadja ndo wana ngode. Tanzania yule ntsi yaka masikini, harumwa ze ntsi masikini wakati. Sha haka hadjitolea ha unyenyekevu, izo kweli ngapvo mahala yaka hantsi ukaya, e ANC na wao ntsi pia wandru wasome wana wa Mozambique. Odo mahala wakaya, waka hantsi, she ikao sha ukombozi, le Comité de Libération, Dar es Salaam. Ndo mahala maudhui hatru na wasaya wapvira wa Komoro wapvira hapvo. Baada mwesheleo Nyerere, eka hapviri ngulaulio Ali Mwinyi Halwa Tambwe, waka waziri, naibu waziri wahahe, wakati uwo. Na kapvo kadjaka hasa karo, harumwa msomo. Uwo asuli yahe Ikoni. Baada wamba ka, eka ipasa riwane ngaridjo wana. Sha umuhimu, ndo wasuli ha amani. Yaani, kadjaka wona mfahari, eka wasi hidamu ya mndru hahe. Apvo ndjamba uka wanu kwadji wana. Mana ni mndru ulo hunu ngudjoka, eka ipasa itrende maandamano, ba sha ngudjoka ure mami uka apvo. Sha ndja paro ziombelea. Na wadjau, o ukombozi wa Afrique du Sud. Iyo ngudjo nswamehi ba yo mahala nahenda kabla udjo ukombozi. Na hufanya hazi. Luna wadjuhu, zalo iyo. Bari harumwa ukombozi wendji wa Afrique du Sud, eka ngapvo wandru wawana, wo wandru washe. Na mbwana za pétition hata wasa. Epvanu pvale pétition inu hindri. Pétition inu karitsupvesheya, hau ndjamba uka inu djo nishiliya, kadja ukapveshe, ketsupveshewa Rais Azali, karitsu. Nge shemezao harumwa ulemengu, ukaya, ngapvo wafanywao mbi, ngapvo mwanadamu, pvoko ngukandamiziwa, heze mpande zontsi pia, ngandzo ulemengu ushemeze. Eho vumbwa Nations Unies, wao wo udjuha eke maraiya wadjuha. Mpaka leo apvasa Nations Unies ngiyo apvo Palestine, yatsongora hwila. Riwono nkado zindji. Nations Unies kadja paro djambilwa ukaya uko lunu lawe wa utowa wandru udjuha. Bahi eni mndru udjuha eni mbapvi yahahe, ngapvo nyinyi, wastaarabu, wasubuti, mwanao, ngapvo sisi. Ritsono ustaarabu wahanyu. Sha rilo ni mbapvi ya wana, eka ritsanganyiha, mwarumia ze nvu zahanyu, mwarumia ustaarabu wahanyu, pvatsu rarumia mbapvi, ila mbapvi ridjo ushinda. Ha sababu hindri? Ha sababu ika ngapvo pétition. Pvanu nyinyi wastaarabu mlo ihu mwambo uka mwendo kadha, kadha, kadha. Eka ngamtsongo wamba nyinyi nde mwafanya, iyo kweli ndrongoo za siasa, na ahaku. Mrenge, mtsahe, mrenge daula mnyendese. Sha ngapvo wala wakuni waniliya mbapvi ndrongoo mbilwa ze haki za binadamu. Izo nguzidjuha nami. Watsufikiriya uka uraisi, na eni mndru yaone mbapvi iyo, yambe uka sharti kisiasa, pvanu siasa yo udungo hata, sha ika utsonga dhwamana wa siasa, hastehi, ndeka ngapvo walo ntsini mwahe, djama dasiri yaminio ukaya, fanya hayina djo fanya, sha stehi, ze haki za kibinadamu, na za kimahakama pvanu. Iyo ni mbapvi. Yapvo nge ntsudjuwa eka ngudjo nishiliya, hau hunelewa. Sha mimi ngamfikiri ukaya eka ngapvo mwana hangu mtsuhamba. Ngena pétition, wamba ukaya harumwa entsi iyo wandru kwadja kubali. Kwatsuwana nkodo ba kwatsushinda wana ze nkodo izo. Hau wo kwawadji, hau ngwao wahara. Sha waonesa ukaya kwadja kubali ze ndrongoo zinu. Apvo wala wako urongozi ma fonctionnaire wa Nations Unies na wao, ushinda warakiwa hakuu, pvao Nations Unies, wadjulwa hamba kadja udja udja. Ange inu ndo wamini ubinadamu. Ndo wamini ukaya mndru mdzima, hata waili, hata wendji ushinda watsanganyiha, warikiyo, washemeza, walili, hata ziwaswilisha ndrongoo. Ange iyo ni mbapvi ni aminiyo. Ngamtoso izo fanyao, mfanyao. Ange zila wahamba, ngamzipvesheyo owandru, mana mimi tsifanya ukaya mi wana walalo kinyume nizo nambao wadjulihane. Wandru waishiye, ba labda ngapvo walonda wanami, wadjo amini zaidi zo wambao hana mimi, hau zo nambao pvanu zo kinyume. Zo tsi kweli, ngamdjitrompe. Apvo ngizo ni mbapvi nakandza nihwambiye kwezi, bwana Swalihi Kaisi. Eza pvili, lele swala la pvili ndalini la Said Mohamed Cheikh. Tsikoza emana tsiono, ntsina mvubwa lidzina lahe pvanu, sha handziha harumwa haiba. Ukaya ngapvo wandru, certaines sources disent que Said Mohamed Cheikh était un aide-soignant. Pvanu ka ngapvo mndru akaulezimu yareme Said Mohamed Cheikh, no hata ntsunde meme natsika mtiti, wakati nafungwa iyo, yeye aka président de l'autonomie interne. Sha iyo hambilwa tarehi. Mi ntsudjuwa nge tsika wahahe wakati ula tsidjofanyadje. Wala wakati iyo ndjaka urema Said Mohamed Cheikh, parce que ndjaka udjuwa hata siasa izo hindri, reka uwana na ukoloni. Pvapvo nge labda ngapvo wakana akili zaidi, au hindri. Reka uwana na mbiza kahamba no wazungu. Sha Docteur Uledi handziha ukaya ye docteur ha mandzishi mendji yahona. Apvo nge ila utsudja wanambe ukaya uwo aide-soignant. Eza ndani iyo nde mbapvi ndjuwao. Mi ntsudjuwa ndrongoo za misomo ya hadju ya docteur. Sha izo ndjuwao hindri. Ndo uka aide-soignant, e hazi iyo handiso tamkwa Farantsa 1946. C'est en 1946 que le terme est apparu. Au rasmishiwa ka iyo hazi 1956. Bahi Said Mohamed Cheikh kadjadjushinda ke aide-soignant. Ba nde kado usharifu wahahe ufanya ukaya hashindi haka aide-soignant waye she o wakati e hazi iyo hata tsukaya tamkwa yapangilwa. E mana 1945, Said Mohamed Cheikh havotewa, hatsungulwa député wahe le buho la raru la Bushini, troisième circonscription. Iyo baada yafanya hazi maha mindji randzi mwaha 1928, 1928, e hata 45. E haka hindri, e haka docteur, apvanu kana ndzuri rideye, tsome nuka paro amba ukaya ngena doctorat médecine, il était médecin, il était docteur. Iyo nizo ndakolo ambe namna iyo. Bon. E kadjakaya, apvo mdjo rantsiza wandru wataalamu wa tarehi, wandru wadjuwao emisomo ya tera wadjazambe. Sha, naritsidje rifanya tsena. Ukaya inu nkodo wa Ngazidja na wa Mwali, emana ngapvo docteur upakana, ukaya ambilwa kali docteur wa handa. Na sirindi, bisi ndi docteur en médecine yakana doctorat. Ile bala hindri. Na pvo hatsilwa. Pvanu tabu ndo ukaya emnantsi watru. Ama mwanisi wa Ngazidja, eka ngasi djana si hamba kasi Ngazidja zo mfukare no ulemengu. Haina mndru mlo mdjini hahe, ngutso shindana na wandru, karitso shinda ratsanganya haraunda, sha izo ndjuwa ulo ka Said Mohamed Cheikh, yeye hafanya hazi Fumbuni, hazihiri, hafanya hazi Mwali, hafanya hazi Bushini. Sha pvanu ndjeka pvadja pvanu ndje ndafi Said Mohamed Cheikh. Ngena wendji wa mdafi nami. Sha ndo amba ukaya, Mndru atsibale ustaarabu. Na apvo katsufanya zila za ustaarabu, ustaarabu handani ushinda hatsuangaliya harumwa Google pvanu ezi ndrongoo hindrini. Apvo nge mi ngami pvala. Said Mohamed Cheikh kadjadjoshinda, hata kadjadjoshinda, basha kandza. Basha pvatolwa fatiha yake etswanya, emana kaudjakaya, na mkera, ni ustaarabu ya. Eza pvili. Pvanu, Mngazidja na Ngozibi. Sha mimi na ufahari wahangu wa Kingazidja na Komori na djama ndapvoko, mi uhimiliye ni mndru ulo na ufahari wa Ndzuwani na Umwali. Ya sababu hindri? Alitsuandza nisheleze ukaya harumwa entsi inu, emndru pvoko yo ukubali ho mdjini hawo, ni midji ya Kingazidja wendji ngwana. Pvwadja mndru ba shishinwa, handjia harumwa hirimu, hakubaliwa ze ndrongoo zahe zontsi piya yehundra hunu Ngazidja. Hahuzu ardhwi, hafanya ze ndrongoo zontsi piya. Ngazidja ye utukuza mdjeni. Ne utukuza haina Mkomori yalawa haina isiwa yadja Ngazidja, yadja yakubali hirimu, ye utukuziwa. Ukwadusa na rende hindri. Yena ufahari, izo kweli. Sha ufahari iyo kedjatsonga wandru wambe ukaya, Wangazidja wadoti harumwa etarehi, bana Docteur Ouled yadjo parisa, emadoktera wa asili ya Kingazidja, wakema hayo, wasoma Ungereza. Tsi Farantsa, tsi ndayamba Farantsa, Ungereza. Donc, kana tsira ndo jadiliana ha ndrongoo. Ba eka kweli ni mndru ngena djahahe, karina umana heze ndrongoo zinu. Sambi ye uwanilwa hakuu pvanu Ngazidja, hana izuru ni wa Mndzuwani ya tawasa. Mfano. Ikililu haka pvanu, kapvatsi mndru akahumdeya. Mi tsitsilwa prison ntsu ndraru, mawakili wakati yaho mwendje, madjina mwendje. Na mwende mwauzise procureur wakati iyo, ba hadja haka untowa, hanambiwa ka, Monsieur le Président, que vous le vouliez ou pas, roha, amana pvo na kapvo, na ntsu ndraru, ntsu kauvumwa mbapvi. Waka ukutuzi pvanu. Baishe wakati raisi Azali, mimi ngamfikiri ukaya ila ndo ambilwa ukaya, ndimu, amfikiri ukaya ye mdzima harumwa nda wakafanya mpango ula. Mana zila tsi twabiya za Kingazidja. Sha ngapvo nkapvudja. Ila ndrongoo zaka upréparé ndrongoo. Sha Ahmed Bakar aka iho, iho ndo mahala nyumba za Ndzuwani zamenyewa sha hunu kapvatsi nyumba. Wandru hamba, wandru lezana, djama nde namna. Sha kapvatsi nyumba Mndzuwani hunu yapvehwa ishahe. Apvo ngwandru ka, apvo wandru ndo makanu ngofufuliwa wo, na hindri nde namna. Namna perception. Sha eka ustehi haki ya raiya na Mkomori. Amona pvanu. Wo Said Mohamed Cheikh, nde akaudu hime amba uka Ndzuwani ustaarabu. Hunu. Ya. Bo nge, namkira dini ustaarabu, mana ngapvo wandru wanambia uka hata ngapvo walapvizao, na tsi djindri ni ukaya. Haina weekend si utowa ze tarehi zinu. Ridjo handza wasawa zifanye, si uswifu, swifu watwani, Mngazidja, Mndzuwani, Mwali, edeni. Eni ulo na complexe d'infériorité. Nende djinga lifungwa udo woya wane ukayesa wane wasaya katsina hata haja uka complexe d'infériorité. Juzi rika uvumbuwa eza he Croissant Rouge, le foto laka apvo, wo nde mwana ama muhiba kabako raka likoli wadzima. Woko hanipara, tsi ha sababu izo akaunuzisa, wala wanashe wahatru yatsuwa djuwa habari, apvo mzambo pvanu wo, mwana Amina Liamani, Saada Liamani na wao. Apvo nge kapvatsi complexe iyo ya urenda mndru tsi hindru, imana mndru kaka hindru, ha urenda mndru tsi hindru. Yo baadhwi yahatru karisina mazoea yao. Baadhwi yahatru rizelwa ufanya kwezi hata harumwa ndoha zahatru. Rizalana wandru wababa pvoko hamba ukaya, nguna djaliya hata ufa hangu, wake wandru mdjudo fanyiwa kwezi, e mana wake wandru. Apvo nge, mimi mpaka apvasa, mi udjifaharisha na mndru ndo mkubwa keke, wo haka, kadja nsomesa, sha mwishile uka haka élève maître mwema mhodari halisi halisi. Apvo nge, eka karitsushinda ratsaha raelewana, si karikubaliane, raelewana, na rentsi utsudukazana ba ngapvo zindji pvoko ilazimu rirumie nvu, djitihadi, ustaarabu, hata ripvwe ngao. Bahi mi ngamwambo, ngamfikiri pétition yo ushinda ifayi, ba iyo lidjoka utsonge mwana ulo pvondze ya wale sokaya, pvanu ngapvo wandru wafanya ndrongoo wo iho, tsi madhwamana wa kisiasa basi. Embari iyo, kamwami, apvo nge, ngamkubali ukaya, wewe uone, wana kaisi ukawo, ngeze ndrongoo ndo ukaya, Azali yatolwa basi, ya kutosha. Nguna huve, ya uzidishe faswaha, ya uzidishe ustaarabu. Ndjo no bishiliya. Sha, tsoka ndzani sisi ndemba beyo, ukaya zila nahamba, mi ngamwamini ukaya zo ushinda zifayi mbapvi titi, kazina utosha we zotshe, sha zo usaidia. Na wadja unga mdjo, kanga wendji walo harumwa siasa, uko, watsodjo handza ke yapvo. Tsizamba. Hata yapvo, mabutsena.